O le a ou le toe faloina foi le afaloloa, e ou te toe auauina faaiaivia paia ma sa o le aofia ua potopoto i lenei taeao. Ae tau ona ou faapea atu, o le a lelepa ia faavaatiu o Valoloa paia Sautuafafo o Samoa, ona paia faaleaganuu, ona paia faale-Talalelei. A o lenei taeao, e i ai le taofi o le aso ma le faamoemoe ua sau saufialele ai nei le manu ua ulu, ae moe afusia le manu nai Salafai. Le ua tau lau o le faamoemoe, o le faamoemoe sa fauao ma faupo. O le faamoemoe sa matematelima pe tua ma ni a. Ae peitai e moni le upu o le atunuu, o le faamoemoe ua taunuu, o le laau o le soifua lea. Ae le tulai ai ma le agaga faaaloalo e avea ai lou leo e fai ma sui o le afioga i Alii Pule, Pulega o le Kamupani Malosi Pacific East Mining, le afioga ia Jeff Mahoney, le afioga ia Magele Daniel Akau Stowers, aemaise foi le afioga ia Faimalo Daniel Akau Stowers, o le mafuta lenei vaega o le taeao. O paia ma sa lenei taeao o le a le toe oo i ai se faamatalaga, nuunuu atu ia faatino a tausala. Ae avea i lou leo e fai ma sui o le ofisa, matou te faafeiloai atu ai ma tuuina atu le aao taumatau o le faafeiloaiga i lau Afioga Patele Petelo Vito, o le Tama Pule o le Matagaluega a Sinamoga Muamua, o ia foi o le Pule Aoao o le ituaiga sa sio i Samoa nei. Faafetai ua mafai ona faaaogaina lou taimi e te susu mai ai aua le taitaiina o le sauniga o le polokalame faapitoa i lenei taeao. Talitonu foi le taofi, pe a liu ala lau Afioga Honourable Faimalo Toa Iemaima Kika Stowers Sakau, Faipule o le Gagaifomauga Nu.1, lagona le faafetai i lenei taeao ona ua maualuga lou mafuta mai. Talitonu ua le mafai ona tatou faatasi ma le Afioga ia Faleomavaega Fuimaono Titimaea Tafua, ona o nisi o tuatuagia le vaalofia. O lea foi ua tatou mafuta ai ma sui o le Pulega, lau Afioga lau Susuga Eroni Esero, momoli le agaga faafetai. Pulega o Auelua, lau Susuga Pulemagafa Ese Asotasi, o le au malosi mai Tevatasi, aemaise foi lau Susuga Paul Stowers, Manager o le au malosi mai Safotu, Pacific East Safotu, aemaise foi lau Susuga Afa Eono le coach. E momoli le agaga faafetai ia te outou uma lava ua le mafai ona taua ia outou suafa i lenei taeao, ua maualuga lenei taeao i lo outou faatasi mai ma lo outou mafuta mai, tatou te molimauina se tasi o vaega faapitoa ua mafai ona tupoina. A o le avanoa faapitoa lenei o le a tuuina atu i le Afioga Patele e saunia ai ma amatalia ai lenei sauniga ma le polokalame i le tatou faigalotu. Faafetai. Ia ua poloaiga au e Afioga ia Magele e fai sina upu puupuu ia ma fai se tatalo puupuu a le faamoemoe i lenei aso. Sa ou faapea ailoga e fai ni tatalo i mea ia o presentation o koniga. Ae ou te talitonu o Magele is a man of faith. Talitonu foi pulega ia tagata o le faatuatua iloa mea e ao ona faamuamua. Manatua ai le isi faifeau lana lauga, aso vevela. Alu alu le lauga, vaai atu, matuai tafe lava le afi. Faapena foi ona tafe ifo ma le isu, ma le fofoga o le faifeau se avatu le paia o le faalapotopotoga. Tautala le faifeau lana solosolo, o ifo i luga, ona solo lea o le usipe o le faifeau, solo. E uma lena, ae faatoa toe solo ma le afu. Solo le afu, fai atu, ia ua isu pea atoa le mea. O le mea lena na tupu. A o le aoaoga taua, ia, ia tatou iloa mea e ao ona faamuamua, ia faafetai. Le aso ma le faamoemoe, ia, ua aga faapena e muamua solo e le faifeau le afu pe a fofogi ai le isu, ia e le iloa. Ia a ua muamua fofogi le isu, solo ai i luga, ia ua talie atu tagata e le o iloa e le faifeau, ia isu pea malu. Ia, e talitonu, ia, le faamuamua lenei aso, ia, ave le viiga ma le faafetai i le Atua. Talitonu i tatou uma lava lenei faalapotopotoga, ia, o tatou o tagata o faatuatua, o tagata kerisiano, tofu tatou uma, ia, ma lana tapuaiga. Ia, ua aumai le Atua e faapena ona faaaogatotonu le lemu le o tatou soifuaga ma lo tatou olaga faale-faatuatua, le olaga tautua. Ia, ua aumai le faasinomaga ia i tatou, faasino mai le Atua, o le Atua alofa, o le Atua e faitaulaga. Faapena ona foai ma auina mai ia lona alo pele mo le faaolataga, mo le manuia o oe ma au. O le valaauina foi lena i tatou, ia ola foai, ia ola faitaulaga. Pei o lenei aso ua tatou molimauina ai, ia, ia loto foafoai ma le agaga faitaulaga, ia kamupani a le Pacific Easy, faapena ona latou foai ai ma le agalelei, ia, nei togiga lakapi taugata, a o lena foi valaauina o tatou uma lava, faapena ona aoaoina i tatou. E oo lava i natura o mea e faapena ona aoaoina ai tatou. And living for others is a rule of nature. Nature teaches us a wonderful lesson how to live our life. Faapena ona tatou vaaia, rivers don't drink their own waters. Even trees, tatou te le vaai atu toe ai e laau o latou fua. A o le a le mea e fai e, all they can do is give, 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 give. And that's what we are here today, yeah, to witness the generosity of the Pacific Easy Money, the manager, and his management, yeah, for this wonderful donation given to the two clubs, yeah, for the development of the rugby. Ia, tatou ifo ma tatalo. I le suafa o le Tama ma le Alo ma le Agaga Paia, ia le Atua, le Atua alofa, le Atua faitaulaga, e viia ma faamanuina ma faamamaluina pea lou suafa i le lalolagi atoa, ia aemaise i matou lau fanau ua potopoto nei. Faafetai ua e faapotopoto ma mafuta i matou ia i lenei itula. Faafetai i lou agalelei, o se faailoga o lou alofa ma lau tausiga alofa ia i matou, taitaiina mai le soifua ma le ola, faataunuu ai le faamoemoe. A o lenei mafutaga ua faapena ona matou iloa ai se faailoga o lou agalelei ma lou alofa foai ia i matou i faamanuiaga takitasia, e foai mai ia i matou, lea ua faapena ona auala mai ai le agalelei ma le agaga foai i le faitaulaga, ia lenei kamupani o le Pacific East, ia aua lava le tautuaina ia o le taaloga lakapi i totonu o si o matou atunuu, aemaise le manuia o tupulaga talavou, ia aemaise foi le manuia ia kalapu o Safotu, ia faapena foi Tepatasi. Matou tatalo ia e faamanuia ia afioga i le Alii Pule, faapea foi le Pulega o le Pacific Easy Money i lo latou agalelei ma le foai. Ia faapena foi ona e faamanuia ia i tupulaga talavou, ia kalapu lakapi, au talavou o le a faapena ona faaaogaina ia lenei foai, lenei togiga matagofie. Ia lea o se faailoga, le agaga faafetai, laufoai, a o se faaosofiaga foi mo i latou, aua le atinaeina ia o le taaloga, aua se manuia o aiga, o nuu, ekalesia faapea foi le atunuu. Tataloina le Atua o oe o le sosia o faamanuiaga, sosia o Ekalesia, o le tamaoaiga, faapena ona e auina ifo lou agaga ina ia faapena ona e faapaia ia i nei meaalofa ua e foai o matou lima. Ia, ia faapena ona matou faaaogaina ma le tatau, faaosofiaina ai i latou o le a faaaogaina, ia, e latou faia mea silisili aua le manuia ia o nuu, ekalesia, ia faapea foi i si o matou atunuu. Tatalo lea matou te ole atu ai, ala atu ia Iesu Keriso o matou Alii Faaola. Amen. I le suafa o le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amen.